UMsimudu ovele ngesiliwa phakathi kwamaNgisi namaQadasi, inkonjane yeduku lezulwini, unowela muva oshaka. Mntayisabela kweliphesheya izalukazi yawusala emanxiweni, amaxhegu yawusala emzileni. Isikhukhulane sikandaba esikhukhula omama sebetshatha, saye sabalahle enkwazini yewe enkwazini zothukela, undabuwele ngalisedlokweni. Ugaka ngamanzi angawesimlomo, amanzi awodwa ozosala babaze. Izimvubu zayikhexa imlomo, izingwenya zaphaphele entabeni. UMnguni wahlala phansi wavumisa indaba ezilukhulu ezikhulunywa kubo kwaMalandela. Wakhanda izihlangu, wasikhendela emankangenyeni, wakha izindlu ngey'nzala zotshani, wakha amaguma ngomsingizane, wabuza impufana nendaba. Wathi uMzinyathi ngiyakuza phambili kosilevu, wathi ukuthela phakathi kwenyanga embili, phakathi kwanhlangula nohlangulana, wayophuma phakathi kwedlinza neshowe, iziqu zemithi zabheka phezulu. Waphuma phakathi kwampehlane nomaqhwakazi, iziqu zemithi zabheka phezulu. Inkwenkwezi ephuma izilwane zabikelana, kubikelana ikhwezi nesilimela, gijimela ngazo zonke indlela. Niyobikela uMaphitha noTokotoko, thipi kayibizwa yithi, ithi ibizwa nguMadela. Ngwakithi kwaMalandela, wadela izinkomo wazinika amadoda, wathi umhlabanela, wathi ihlathi lokuphephela linjengelasedlokweni, wathi lingubaba lingumama, wathi lingunongogo. Ngeqanda elilodwana, ngelokangotsha, intonga yethusi iyasala kwezinye izinduku, abakithi ngibasolile. Inkosi yakithi kabayitshelanga izibuko, bayiwelise ngelezimvubu nelezingwenya, uthe sishe thokazi, kwaze kwashe segudu nkomo. IsiZulu elidume phakathi kwamaqonqa amabili, laduma layithatha ihlangu zombelebeli, layithatha ihlangu ezabulawayo, layithatha ihlangu zey'nyosi, layithatha ihlangu zodlambedlu, layithatha ihlangu zonomdayana, layithatha ihlangu zomgqumanqa, inhlahla nyovane kandaba, ihlehle futhi ngobulawayo, ihlehlele iy'nkomo zamaswazi. Lalelani lo memezelo memezi ngathi uyakhala uyalila, balambule banosidubelo, banonina kaphenduka, bamemeze behlezi emfihlweni, bathi godle khwapheni lukhozi kandaba olumaphika banzi. Ufulela uSomahashi noFabase, lufulela uNdengezeza loMayibuko. Nkomo zayehluhluwe zabuyelela, nkomo zakhuphuka zithola iningizimu nangezimpondo, zabuye zithola inyakatho nangezimpondo. Weza nezibhaxa zizimbili, esinye singasinguNomampo, esinye singasinguNoziqubu. Weza noMalambula kwaSobhuza, weza noSidubela kwabakaSobhuza, weza noThekwane kwabakaSobhuza, weza noMgidla kwabakaSobhuza. Amasaza akhawula ukufunga uSomhlola, ayihulula imfibinga phakathi kwanodwengu. Umakhalima akhande njengezulu, lona limakhalima limandindizela. Isikhaphukhaphu sinamanzi umkhuze, umkhuze siwuwele siwukhaphuza. Umfakwa majomele empophomeni, kuze kusa majomele ebikelana nimqhele. Usongo lwensimbi yakondikidi, elidla udambuza benosikhombazana. Inzingelezi kandaba emabala zizinge sengathi abekwe ngabovu. Inzingelezi kandaba ngokuzingela iy'nkomo zamaSwazi kaSobhuza, wazizingela iy'nkomo kaJobe kaGece. Umgwaqo wey'nqola, umashishilizi umuntu ewulandela angaze afike kwaHlathikhulu. Uhlasele libalele koMletshe, wahlasela libalele koFabase, wahlasela libalele kwaSikwata, wabhoboza umthombo wemvula. Imvula sasingasayikwazi kuyibona kithi kwaMalandela. Utshala bukagologo babungaphuzwa muntu kwaMalandela, baphuzwa imihlambi yenyamazane. Usibasandleleni zabamukayo nabahleziyo, bathi abahleziyo khona bezosala besokha umlilo. Umhlane kamama hamba simuke siqonde phesheya. Lapho abantu bakhona bangengemihlambi yenyamazana. Indaba engiyizwe ngiyiphesheya bathi nakwaMalandela izwe limanqephunqephu. Eminye imitholo iqonde kwavuma, eminye iqonde kwanyawo. Imambe bambe izinhla, yenyusa ivuna, imihlambi yamaduna yagugudeka. Kugudekeza kotokotoko, kugudekeza omaphitha, owadla iy'nkomo zawophalane zonkana. Ezombelebele zamuka nomoya. Usibamba siyaphula silibhubesi. Isihlahla somshungu sombelebeli sigalwe ukwana wasembongobongweni. Amazembe anqundekile. Umzingeli kadinwa lihawu. Engumsingi wanhla, engumsingi wazansi. Intakansinsi kandaba okade kwasa besisitheka bakithi kwaZulu. Iy'nkomo zayithwala imlomo zaqonda esibubulungu. Usimayedwa njengelanga lona limlodo ezulwini. Usanda sithebeni njengensonyama. Umhlophe ophahlayo kithi kwanodwengu inkonyane kandaba iyakhula beyizonda njengexhumo senyamazane. Isimemezane siminyezwe ngamaswazi athi zaphela iy'nkomo ngumswazi. Azinquma amashoba azibona ukugeza. UMpande kazithandi izinkomo ezilotshwe ngencwadi ngoba izinkomo ezinencwadi ezamabhuku besaqonde kwekasomcuba uthe ngagezi nokugeza ehlese ezinonongalaza nosondoda wayesethi isihlange sehloma ngoba inkosi yakosihlanga.